I ku bosnan Louie Louie. I bon bini den otro edishon di Den Ambiente ku Louie Louie. Awe ta djaweps anochi i bo a kustumbrá kaba pa shete or djanochi nos ta den aire. Awe nos ta alguito pasá di shete pero konforme nos holoshi ku nos tin aki den studio tin shete or en punto. Pa mi ta un placer di por compaña bo durante di e nochi aki manera nos a bin ta haci'e caba durante di e ultimo simannan den ambiente cu Louie Louie. Awe cu dos tremendo invitado nos ta keda un tiki mas den ambiente di carnaval. Nos ta combersando awe nochi cu Sandy Atimadora cu ta e presidente di AGKK y tambe nos lo combersa mas aki rato cu Carlton Jansen ku ta di e task force di nos embahadornan ku ta esnan enkargá pa organisá elekshonnan di Reina Prinsipancho Hubenil, Rei i Reina Tiener i tambe e Reina ku Prinsipancho Grandi. Pues, un dia great, un anochi otro edishon great pa loke ta trata den ambiente ku Louie Louie. Nos prome invitado pa awenochi ta señor Sandy Atimadora, manera mi a indica. Sandy, bonochi, bon bini. Bonochi Luis, bonochi na televidentenan di Siguidónan. siguidónan di Lucky Look, programa ki ta tan bon, kandela. Kò bai, kon ta? Bon, kansá pero kontento. Lèmi start promé ku ku e parti ku ta importante, kon ta bayendo ku rekonstrukshon di di kas despues di e kandela? Bon, ta bayendo hopi bon. Dia diesinku ki djadumingu bo ta hasi un luna. Anto pa djadumingu bo ta kita bandera di Kòrsou, bandera blanku, anto pa nos dal un beter. Maske ta no ta un beter grandi pero ta un beter di alegria paso Nada no ta pasa por nada, locual cu mester a pasa, a pasa, anto bo tin cu lubida pasado, cuminsa. Manera mi a yega cas na e candela, ora mi nan a bisa mi na e trabou, nan a bisa mi cada na candela, anto segun bra spuita ta spuita awa, mi a bel e mes la, mi di cune, mi casa a kima, anto ki ta bay pasa? E di cu mi, ki mi tin cu haci? Mi di cune, bin. Ora el a bini, e di cu mi, parti di landi nos ta masha bon. Mi di cune, mañana mi ta tin un baki catapila, Kita kos ku tin ku kita pa nos sigui, anto awe mi ta kontentu ku e promé palunan di span a bai laira, pa mañan klaba bandera, anto pa djadumingu nos dal un beter, bo ta invitá pa nos dal un beter di e logro ku ku mi ta den dje awor aki, anto mi ke yama un danki, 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 danki na tur hende, tantu app, mail, whatsapp, ke men tur, tur, tur hende ku a kontribuí, ku a kontribuí ku nan orashon. Anto esei ta mas grandi ku e material ku maya, pasobra e orashon ta na bo forsa pa bo sigui. Ke mi ta hopi kontentu, hopi agradesido pa 80%, 75% pa desèmber mi ta mi ta enanan. Ke mi despues ta sigui pa tiki tiki ora bon ta bin temporada di karnaval ku mi ta hopi drùk tantu ku grupo i otro gruponan. E ta sigui bai te ora yega e punto bisa ku mi ta den mi kas. No, esei ta importante. Ami a aprecia un mundo pará djafó, mira kon Sandy ta un hende di pueblo. So pueblo a reakshoná, famianan, amigu, konosínan, hendenan ku ta bo ta banda nan tur ora, anto ku nan ta banda bo tambe, anto ku nan ta bira i reakshoná i duna nan sosten. Anto esei ta pa mi ta e kos di mas great pa mira ora ku laga nos bisa no obstante e situashon ku bo a yaba den, e sosten ku a bin despues a yuda kontribuí ku bo ta kaminda bo ta awor aki anto ku kas ta kedando kla. Sandy pa mi e ta e ta un chèns awor aki pa pa reafirmá e e loke ku mi pensamentu tabata ta pasobra bo ta mira esei. Bo ta hende di hopi hende, anto nan a duna bo e sosten ku bo meresé. Esei ta bèrdat. A pesei kada bia mi bai na rudia mi ta gradisí nan, pasobra sin e ayuda di nan, anto sin manera mi ta bisa bo e ayuda di orashon, mi no ta a manera mi ta awor aki. Nan a fangu bo. Nan a fangu mi, anto nan a karga mi, anto mi mi mes no a pensa ke mi e kosnan a yega dje rapido ei. Ku e atardi ku e kas a kima, un gai Isabella ta bin miti session bloki pa bo. Ora mi a bai pa mi bai paka e session blokinan, pa e gai bina nan, e gai doño di factory Valentina bisa mi, No, ami ta regala bo e session blokinan aki, anto Isabella ta duna bo otro un kos, Isabella ta duna bo session mas ku falta. Anto. Asina e kosnan a sigui kana den otro. Hera bini, hera riba kes a bin, boton a bin, ora mi a pidi boton, Raul di di Heavy Mix di no, boton ta kai bei mi, boton a kai bei dje, ora mi a paira bekes, Wim Palo di no, boton di bekes ta kai bei mi, ke men asina ku nan a sigui otro famianan ta, pero. Hopi agradecido, Dios bendiciona nan ricamente, ayuda nan ta sigui drenta. Ora ora e cos a pasa, KPC a bini, meneer Sentje a bini, meneer Sentje di, nos ta haci un collect den KPC pa bo. Mi di cune, tin famia den KPC cu tin mas mester cu ami. Ke men collect e por ta parti na un colega cu aba fayece, su famianan ke desempara. Ami. Ta dal fla saka bla yega na mi kosnan. Anto ora meneer Ellis a me bel mi, meneer Ellis gosa e kos, pasobra mi ta besi di mas. Ke men ora ei e kosnan nan a bay kolektá òf nan ta bay pensa pa kolektá, por ta nan ta hasié pa un un otro un kolega di nos. Bo komprendé? Pa un bon kousa. Anto bo mi a mira kon mi ta dal fla saka bla dal fla saka bla, mi ta kaminda mi ta awaki. Mi ta hopi kontentu, hopi agradesido, Dios bendishoná tur ku a yuda mi, tur ku ta yudando mi rikamente. Sandy, ban bolta e plachi. Ban carnaval awor ki AGKK. Trabou na start caba? Si, trabou a start dos luna despues carnaval, ke men mei. Nos a bezig caba. Nos ta bezig caba, nos mester a trece e reunion general pa evalua cu a bay. Despues a sigui algun reunion mas, algun reunion cu Rado, ta tin algun. Pregunta pa Rado ku ta e presidente di Rado ku ta Roy. Anto Roy a bai nan pa splika nan kiko ta e kosnan. Anto ora mi a pone den votashon pa e miembronan, pa e lidernan ku bo san ke Roy Colastica pa ta presidente di Rado pa binti 25. Sala bai di akuerdo. Anto ora ei Roy tin un trese kriteria. Roy mester a trese dia seis ku a pasa aki pero di algun miembro di dje ku ta kòpel kuné ta bira malu, ta tin problema ku bista, nan ta bai tres'é lo ora aki. Mi ta kere pa e siman ku ta bin aki, nan ta tres'é pa e gruponan, anto despues e gruponan a base di e lokual ku ta bai husga, nan trese nan kriteria pa Roy, ta Roy tin nan kriteria anto pa sigui move e asuntu di hurado. Ke nos tambe ta bezig, nos tambe a manda algun algun reglanan ku ta bai konta hopi pisá pa binti 26, binti 25. Ku ta tienernan ku ta partisipá den karnaval grandi, ku mester mester tin diesocho aña pa partisipá, si e tur regla. Muchanan ku tin partisipá den karnaval hubenil mester ta riba shete aña. Tin asuntu tambe ku elekshon ta bini. Tantu nos komo FDKK a bisa ku ba respetá temporada di karnaval, ba respetá e marcha di karnavalnan, pa no bai hasi polítika dilanti marcha. E ta e ta kita tur e desulis di e bunitesa. Deslusi e bunitesa. Korekto, pasobra ora bo Luis ami tin un stelage traha nan ku ami ta partido politiko Sandy, abo ta pasa ku partido politiko Luis, a por bin un intimashon ke men so a bo ta bisa bai Tiramente banda ke palabra. komo si ke men tiramente palabra bo manda men di bòter, anto bo ta wak esnan ku no tin nada di ber ku politika kon ku por pasa. Anto nos ta pidi nan pa nos ta bai saka un karta tambe pa nan. Pa respetá e temporada di karnaval, ku nan ke parti flyer, nan ta partié ora por ta ora e e sponsornan ta partié di dilanti ya, nan ke nan bai partié dilanti pero durante di e marcha kaminda e pueblo ta gosa, e pueblo ta mira e gruponan ku a invertí hopi sèn laga nan lusi bunita pa e pueblo por gosa di e marcha. Sandy, despues ku karnaval a kaba binti 24, a surgi mesora i den ultimo lunanan ki nos por a tuma nota di dje tambe, kantidat di gruponan, sigur hubenil, e anunsio di gruponan di tiner tambe i i grupo grandi, pero e ta e ta riparabel ku, lei mi bisa asina aki, e meta ku bo a bin kuné tin un lus na e tùnel, anto bo ta yegando na final dje tùnel pa bo mira e klaridat. Korekto Luis, ora ora ma Dia 11 di esei awe ta 11? Ayera. Ayera. Ayera a un aña ku nos a asumí e responsabilidat ei. Anto bo ta mirando ku karnaval ta birando tiki pa dia pa dia tiki mas tiki. Anto por ta e grupo un un kuater gruponan ta birando grandi anto bo bisa bo ta keda mira mesun kos. No ta karnaval mas. No tin variedat ke men un kompetensia sano. Anto ora ei feinana hubenil tabata nuebe grupo. Nos a pusha, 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 pusha perde el a bira 19. Anto ora karnaval a kaba m'a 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 mira manera ku un interes grandi pa e gruponan hubenil. Gruponan a keda inskribí, tin komo sinku pa seis pa shete gruponan a inskribí di hubenil. Anto pa mi sorpresa grupo grandinan tambe a bini. Anto hendenan ku a sali for di gruponan grandi join huntu forma grupo. Ke men na hendenan lokal awor aki tin por lo menos un sinku gruponan di nos lokal. Nos tabata diesnuebe aña pasá, sinku di lokal, di Hulanda ta tin kuater grupo, di Surnam tin un grupo ku ta yega dia 28, Barranquilla tambe tin un señora ku a inskribí. Great. Pasobra nan periodo di karnaval ta pareu ku nos. Korekto. Pero nan ta bibando akinan, anto dor ku e grupo kolombiano no ta partisipá mas, anto e señora a bisa ku e ta bai ku algun kolombiano. Tambe nos no mester sinta papia kuné ainda pa wak e ta bay dor. San Domingo tabata tin planeá pa ocho grupo bini. Wow. Kiko ta pasa? Bo a manda karta invitashon pa nan, pa nan bini, pero despues e gruponan a manda bisa ku nan ke pa ami ku minister bai papia ku nan pa mira e seridat. Anto for bosan ta invitá minister ora ta bira protokòl, ora e ta minister di Kultura dja nan. Onde ku esun djaki? Tin ku manda un karta di invitashon anto pa e minister di kultura djaki bai nan huntu ku ami ku CTDB. Anto nos a keda warda e karta te awe nos no haña e karta pa bisa ku nos tin bai. Ta tin un señora Natalie ku ta tin ya e kamernan reservá, e packagenan pa nan, e gruponan ta ta hopi entusiasmá. Te ku dos siman pasá m'a bèl e meneer, nos ta warando riba e karta pa wak tòg nos por skip tòg bai den yanüari maske ta dos dia bin bèk, tene mi no haña karta. Ke men esei ta un lástima pasobra mi keda trese e e e interkambio bèk di nos ku San Domingo. Men San Domingo Kòrsou, Kòrsou San Domingo. Meskos ku m'a bèsa Hulanda pa trese Hulanda Kòrsou. Kòrsou, Hulanda, ke mi a bin ku package di Corendon, un package pasobra tin biaha ta un siman bo ta haña di vakansi, un package di 750 euro pa un siman sin hotel, anto 1000 euro ku hotel Ritz, ke men moda ku hendenan por bin anto e bo mi sabi e ta sold out, e ta ta un éxito rotundo, te ku ayera un mucha muher studiante ku ta bin djembe den grupo. A puntra mi ku e por bai aden. Siman pasá tambe un grupo grandi ta tin un hende ku mester dos hende ku mester a bini. Mi a mand'é nan feedback e ta ok. Anto e mucha muhé tambe mi ta warda riba su mail pa wak. Mi ta tin kombersashon ayera ku e meneer doño Corendon. Nan lo bai tin un sorpresa durante durante marcha. Lo bai tin un sorpresa tambe Mei mei marcha esei mi no divulga esei pueblo di Kòrsou lo bay wak mi tabata tin mi tabata tin hopi gana pa el a wòrdu hasi ku nos miembronan mes pero e no a e no ta bay kristalisá pero si e ta bay kristalisá ku un grupo ku ta bini for di afó kaminda ta un un algu ku bo ta bisa otro aña si binti 26 si. Nan tambe mester djun mei ke proyekto ku mi ta den. Ok. Awor Venezuela. Venezuela tambe ta bini, pero laga nos bisa Venezuela ta den karnaval. Ke men nan biba akinanan ta partisipá den karnaval. Bo mes sa ku Venezuela ta un ora nan bini 40, ta tres ta bai, e 37 nan ta keda riba nos isla ilegal. Anto reta pa nan mes un pidi visa, ma bai Venezuela tambe firma un entrecambio di dos aña. Nos ta papia ke embahada, e manera embahada di Venezuela, el a splica esun na cabes cu ta Pedro Falcon, Pedro Chacon, cu for di december nan tin pidi visa pa e aproba. Ku nan no pidié, ku nan yega lat, e no ta aprobá. Ke men nan ta na altura ku nan mester pidi visa, anto ni ami ni señor Harms no ta para responsabel, ni CTB no ta para responsabel ku hendenan ku bini. Anto esei nos tin duidelijk afsprak ku imigrashon, imigrashon a sinta ku nos, splika nos ku asina ke ta bai, e regla ke ta bai, nan a kei tur tur vinger hopi pero ta basta. Pasobra tin di nan ku ta keda i ta nan ta bira esnan ku ta trese problema na Kòrsou. Anto pa evitá, Ban ku regla, anto e regla ei nos ta bai, ami no ta desviá niun pia fi dje. E ultimo siman aki tabata tin, lèmi bisa asina aki, a blo den notisia e situashon kaminda ku ta ta hasi menshon di agrupashonnan musikal djafó ku ta bai bin durante temporada di karnaval i ku ta bai partisipá podisé na karnaval, enton siendo ku ta tin tin e lei eigenlijk ku ta papia over di Durante e periodo no tin mas di tin presentashon di artistanan internashonal. E gruponan ku ta pendiente pa bin afó aki, e intenshon tabata ta ku nan lo bin ku banda tambe òf e intenshon ta ku ta DJ-nan lokal manera nos a kustumbrá lo ta kompañando nan? DJ lokal, DJ lokal, nan a ya e gruponan di Hulanda firma kontrakt ku DJ lokal nan kaba. Grupo di Suriname di mi nan ta bin ku nan brassband, nan brassband na nan kos. Esun di Venezuela ta nan ritmonan, mi ta kere nan lo bay join un DJ of nan lo join dre dje gruponan di Suriname nan. E otro gruponan nan residencia na Aruba y tambe na Hulanda, esey si mi ta kere tin problema pasobra minister a firma, mi ta kere ta siman pasa un overeenkomst hunto cu minister di SOA, SOA no, no SOA no. Minister Larmonie, no Larmonie no, Silvania ku minister minister Hato firma un kos ku ta te despues karnaval e artistanan por bini sin problema si mi no tin era ku mi si nan a firma un interkambio ku ta te despues karnaval nan por bini sin problema ke men ke men mi ta kere lo ta bai tin un problema pasobra si nan tin su brassband anto esnan ku ta bini di Hulanda ya nan a kontrata DJ lokal kaba. Pa kaba. Kon abo ta mira henter e e laat nos bisa e kresementu aki awor aki? E ta algu ku manera bo ta mir'ele si nos want'é bon e ta sigui krese? Pasobra ami su perspektiva durante di un par di aña kaba ta ku si nos tin 3500 pa 4000 hende partisipando anto e koe ta keda fluktua nan ta keda kambia di grupo bai bin bai bin. Bo no tin e ègt manera antes e fanátiko Ami ta ku e he mi ta anto rise and fall mi ta ku e esun ku ta ku e strena ta keda kuné asina pa semper. Tin hende ku ta wak trahe anto a base dje trahe no esaki ta great leuk mi ta bai den djele. Bo ta mira of e e e ta e ta pa mira den mi yam'el asina aki ku e kantidat di partisipantenan ta bai krese Of ke ta kedando ta e mesun grupo di 4000 ei ta keda bai bin den e gruponan? Bo sa ke ta pasa Luis, tin, bo tin rason, bo tin un bon punto ei, ku tin biaha nan ke ta nan ke ta flota bai bin bai bin, pero awor mi ta kita e pechi di presidente di AGKK, mi ta bisti e pechi di mi mes. Mi opinion ta ku bo a laga e pueblo mira ki bo ta presenta. Bo mane? Of bo ta bo a bai Facebook no ta problema pero ora mi pasa kan di kaminda mi ta para den un selashi un seis shete nan ta pasa bai salida bo ta bisa ah anta grupi Luis mi ya bo sa kaba ku ta grupi Luis of ta grupi Sandy ke men a mi parti e e e showman di traha ke bira algu den bo seno of e nan ta bini na bo na bo sede bo ta paga. Sinku florin. Bo ke wak mi traha sinku florin. Makina bo e grupo grandinan ku ta pone henter un show kobra tur e na e sinku florin. Sí. Ta un fundraising. Anto ora bo ta wak ken ta ku bo, wak no kontra bo. Ke men kua no ta bin ku bo. Sí. Paso den tur e shownan ku nan ta pone. Hopi djene nai ta bai tur e show nai. Sí, ta mes suena nan bo ta keda topa. Mesun kos ku un kampaña politiko a serada, mi ta bai aki bai ya bai aki bai ya bai aki. Tambe tin ambiente ku banda no. Laga nos kita politika. E final di tumba. Sí. Mi djabièrnè anochi. E djaweps. E djaweps anochi. Mi ta bai Luis. Tur ensayo bo ta bai. Mi ta bai aki, mi ta bai aki. Tur ensayo mi ta kore bai. E ta bira un happening. Anto makina bo. Tur hende keda riba un sekreto. Anto ora bo ta bin bin den djaleu bo ta bisa, E, e, ta kua e grupo? Anto bo ta keda ku gana, bo ta keda ku men bo ta keda sniki, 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 bai. Sí, pasobra e tin e wow effect. E tin e wow effect. Pero mira, Tin un par di grupo ta traha riba dje, tin un par di grupo ku nan patronchi ta ta asini. Wow effect, wow effect. Ami tambe, ami tambe keda hasié. M'a bai Facebook so. Enton m'a show pa mi hendenan so. Ke men e ta e ta babo gastu i i i tin biaha hende ke ta wou ke men no wak riba. Nan ta mira e potret. Nan ta mira e potret, ah e potret. Pero ora bo wak e. Bibu. Bibu, bo ta bisa, e e, no ta lokual ku bo wak den potret. Si. Pasobra ora bo ora bo show e potret, abo ku ta un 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 karnavaliska pura sepa ke men bo sa kon koló ta bai di otro, e koló ei ta match bon, bo ta bisa, ey Sandy, bo sa e koló blou ku bo usa ei, ku bo kambia esei lila, e ta bira otro ngo. Anto ora mi pasa riba boka lila bo ta bisa, bo a mira ke mi a bisa bo? Anto e koi ta bira un wow effect. I men, bo ta bo ta bo ta hasié riba un potret, anto ora bo mir'é den kaya bo ta bisa, no, bo a kambia, bo a bin kambia. Pero ya, ora bo present'é pa pa públiko, nan ta keda ku e den mes kabé, no, ta esei ta bin, ta esei ta bin, ta esei ta. Anto ami ke pa e koi pa e pueblo karni kaminda mira. E e ta kua grupo ku ta beya, ta estreno ta bin, ta alegria ta bin, ta dushi aventura ta bin. No ta koe mi ke, pero ya, no ta ami ta esun ku ta disidí, ta kada ken ta hasi nan manera, nan manera, anto ami ta respetá. Pero mi ta kontentu si ku kos ta ganando bon, anto ku poder di Dios kos lo kana mas mihó. Laat mi bisa nos ta bezig. Ku un skol nos ta wak e kaba nos ta bezig kuné. M'a bai m'a manda potret pa Domeinbeheer. Domeinbeheer a keda e hefe di Domeinbeheer a keda ami kuné ku minister Cooper pa bai wak e. Anto pa e soño ta mi kristalisá ku AGKK tin su mes kantor, e tin mes overdekte, e tin su mes kosnan ku e por e por hasi. Te na momentonan ku nos no tin kantor nos ta wardando riba Sambil. Pa Sambil duna nos ok pa nos haña kantor den Sambil. Anto pasobra nos sinta pa wak ki dia ta keuring, saka number etcetera etcetera. Laga mi kue rapidamente keuring en ki otro aña ku Dios ke keuring lo bai completamente digital, dikon ta bisa digitalisá? Digitalisá. E ta bini ku bo QR code, bo ta bin ku bo telefòn, bo ta stap dar riba dje, bo ta haña e nòmber dje dos shofèrnan, ki dia e truck a keur na keuringslokaal, ki dia el a paga number, su number ta pagá, su su belasting number, belastingkaart, keur, etcetera. Ke men tur lokual ku ta pertenesé na kiko lo e tin importante, chasisnummer. Ke ta pasa ke kue nos kar tur rekonai, anto ken ta pa kua grupo e ta kuri, anto ken ta e lider di grupo. Ke men fasilmente bo por yega bo meta yega Luis, bo ta tap bo ta mira rekonai pa evita Tur kual tipo ka di pasa kambio. kua pasa kamba. Tambe nos ta bai digitalisá tambe AGKK kompletamente, moda ku Luis ta bisa ami, Sandy, nami e disposishon di trahenan. Bo ta stap di subi konop, tap, rup, bai pa Luis. Luis ta yenta su digitalisashon, kuantu hende den grupo, kuantu ayudante, kuantu vehíkulo, kina bisti, kina fásil fásil. Primer nos ta trahando duro riba dje, mi wòrdu kristalisá e aki, mi ta mi ta mi tin 80% ku ta wòrdu kristalisá dor di e kompania karnavalista. Men hopi grupo ta ya ta apliká na e kompania karnavalista, nan ta hasié gratis, men nan ta hasié gratis kaminda bo grupo abo lider di grupo ta dal sèn di madora, el a bin ku e midí tal dia, su midí ta kiko, el a paga tantu, e ta un bai kiko, ke men. Nan a traha entero administrashon pa e gruponan ta. Pa e gruponan, ke men hopi grupo ta usando Ke men ora bo ta bo ta bo ta kompletamente leu for e papel ke men fásil anto nos tambe ta usa di AGKK modo ku e informashon ta yega ta yega polis, FDKK, prensa. Fásil fásil. Bo, mi ta kere un dje preguntanan mas importante. Kuantu grupo tin pa e diferente marshanan? Te ainda? Te ainda grandi e ta laba den diesnuebe, nos ta tin diesnuebe, ta laba bai den 25 pa 26. Chikí tambe ta den kareda nan, tiner tambe a subi, tiner tambe a subi di 17 pa 21 pa 22. Men te ainda mi no por mi no ta bisa mi no por bisa exactamente pasobra bo mes sa locura ta lanta esun no a gusta bo mi ta bay lanta un grupo mas ke ta 50 hende por tabata bo ko grandi pero bo ta bo ta luci pero manera nos a kantoor e e e datonan drenta di tur grupo prensa ta cuminsa haña nan pa prensa tambe tin un idea cuanto grupo. Numero di telefòn di lider di gruponan unda nan sedenan ta, modo ku nan boso andaña por bai, anto boso andaña por invitá nan na programa. Oh, great. Sandy, danki. Di por a pasa un rato pa nos por a comparti y ricibi Cortico, no? informacion. E E ta nos- cortico, sí, e pero... nos- e ta- un ora nos ta bai te ora. Nos ta bai, sí. Sí, nos ta bai un Pero nos ta warda Ta bon, aña bolto, e cayente. ora cu start. Anto e ora pa nos bin bek, pa nos sinti conversa. Por ultimo, prome cu mi bai, mas e pregunta ultimo na Manchi, mi ta kere mi ta hacié na bo tambe awor aki, ke men Mi ke tende di bo, si tin kos pa kambia, ki ta e promé tres kosnan ku lo bo ke kambia di Karnaval di Kòrsou? Unu, e kantidat di partisipantenan na grupo grandinan. Pasobra tin bia bo ta haña nan tin bia ku mesun koló, mesun koló bo ta bo ta kansa, pueblo ta bisa bo ta kansa, pero bo mester wak komo ta hinke den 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 un kambio. Pasobra bo no ke bay perhudiká nan. Esei ta unu, mi ke mira mas union den lider di gruponan, mas union. No hari ku mi, dal mi kuchu tres mi lomba, pasobra e ta pasando. Anto mas koperashon di gobièrnu. Ke men No gobierno so, no gobierno so, comerciantenan tambe. Hopi comerciante ta biba di carnaval sin duna di carnaval. Mi ta tin un mi tin un conversacion, mi ta laga ai bolto cu Chinese Business Association pa nan sinta cu e chinesnan riba ruta cu cada un dje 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 toconan e duna mi Tres shen elo mi ta keda ketu pasobra nan tin obligacion di hacié, pero cu nan tur nan 300 elo mi ta coge sèn e partié den hubenil cu tiener pasobra nan tin mas mester. Ke men esei ta mi deseo cu mi ke mira e cambio, anto e cambio mas principal e union di e lidernan di grupo. Pasobra mi por yega cerca Luis, Luis mi mester un tiki dje tele ei of mi mester un tiki dje lijm, nos mes ta enemigo cu otro. Ku m'a gana, no bira mi enemigo, pasobra otro hende tabatin por gana. Òf ku m'a pèrdè, no bai reklamá ku m'a pèrdè, pasobra mi por gana. Ami ta bisa, kompetensia ta sano, lokual ku rado husga no por wòrdu kambiá mas, ta nan husg'é, nan mir'é, anto ban pa mihó. Te men, e aki, e no a bai, abo ta sinti ku el a bai bon pa abo, pero pa nan no a bai bon, pa pa hurado nan no a bai bon, awèl, nos ta bai pa miñó, pa binti binti sinku, binti binti seis bai. Nos di, nos direktiva, ami, Germon ku Edley, mesun kos, nos ta evaluá binti binti sinku, anto despues nos bisa si nos ta sigui pa binti binti seis òf no. Alright. Sandy, un bia mas danki di por a drop in seke nos aki den di ambiente ku Louie Louie. Tur kos bon ku kas. Felis kambio di aña. Danki. Anto ora januari dal aden, nos ta ei bek pa di e forma ei nos sigui interkambiá ku otro i sa ku den Louie Louie su podcast ei pa di e forma ei ora ku tin mester nos por kompartí informashon ku bastante. Esei ta korekto, mi duda, mi no a duda mes pasobra mi sa ku un dia mari mi ta hasi òf Mi ta mand'é pa ofi app, bo ta bo ta hasi publica anto esei mi a bin ta gosa tipo anto kada bia ku bo yama mi tambe mi ta kohe telefòn mi sa bo Luis awe mi por, Luis mi ta wak pero Luis mi no por anto ora mi por mi ta bin sigur ke mi no tene duda di esei hopi miembro di prensa bisa mi nan ta yama mi bo ta kohe telefòn mesora anto òf mi ta kohe bèl bèk pasobra ta esei nan a pone mi nan pa mi duna informashon Pasobra prensa ta hiba informacion maleu pa e pueblo. Sí, sigur cu sí. Danki Sandy. Nos a combersa cu Sandy Atimadora, e ta e presidente di Asociacion di Gruponan di Carnaval di Corsou y alabes tambe lider di e grupo di Carnaval EE. Tabata un placer. Ban pa un break cortico. Ora cu nos ta bek, nos siguiente invitado den aki, den Ambiente cu Louie Louie. Fun is for everyone. It's not just a little extra, but one of life's essentials. Fun brings us together. It's the joy of the moment and excitement for what's to come. Fun is sharing great times, celebrating, laughing, and playing. So get ready. Put the letters together. That's how it's done. Word fun. Get started in the free Fun Miles app. Together with our partners, we at Fun Miles wish you a joyful holiday season and a fantastic 2025. Explore the fun. Extra nos lusnan ta sende trempan pa por sirbi bo. Nos tin kasi 45 aña ta trese bo notisia konfiabel. I nos eksperensia ta bisto den e kalidat di nos trabou. Nos ta kana henter e proseso ku dedikashon pa nos servisio yega na abo sin ningun retraso. Nos ta biba den un tempu di hopi fake news i ta parse ku na demasiado okashon ta menospresiá e notisia verídiko, miéntras ku ta balorá unu sin base djis paso e ta promé. Pero Extra no ta spar niun esfuerso pa sigui trese notisia ku bo por konfia. Sea den forma di korant òf forma digital. Riba bo kòmpiuter, den bo telefòn i riba bo tablet. Semper algu èkstra. I ku bosnan Louie Louie. I nos ta kontinuá nos di dos invitado pa awe nochi ta Carlton Jansen. Carlton ta di Task Force, nos embahadornan, konosido presentadó na televishon dirèkt ku t'ei di bishita awe serka nos. Carlton, bon nochi. Luis, bon nochi. Kontentu ku mi por ta serka bo den ambiente navideño aki. Nechi bo studio ta. Danki, danki, danki. Nos ta hasié ku plaser pa no solamente entretené, pero tambe duna oportunidat na nos organisashonnan lokal pa por eksponé tambe e loke ku nan ta trahando riba dje aki na Kòrsou. Carta, promé ku mi start, let me, let me djis bai algu rat asina aki. Ki ora bo ta drumi anochi anto fi ki ora bo ta lanta pa bo bai traha mainta? Osa, Luis, pa bisa bo frankamente, mi ta drumi Mitad di dos di madrugá, anto pa straño ku persona, kuato richa sinku mi alarma ta bai ku mi tin ku lanta, so si no mi no ta yega na ora pa kuminsá programa. Pues asina bira rutina kaba pa ocho aña, ke mende awor aki mas ku tur e proyektonan ku mi tin riba dje, bo por bisa ku praktikamente mi ta drumi pero mi mente ta sigui traha. Bo si, no esei mi ta mi ta imaginá mi mes, mi tambe ora bo ta bezig ku proyekto ke kosa bo ta subi riba kama pero bo hard disk ta sigui drei ke tu bai. Enton ami semper mi ta usa e e esnan ku konosé i ku sa bin na kantor sega mi sa ku den mi kamber ta masha friu mes. Enton ami ta usa e frialdad dje airco pa mi laga nos bisa asin mi cool down mi hard disk ku ta drei riba un speed muchu altu. Ocho aña largu Lanta mardugá pa prepará pa bai programa un ánimo kompleto. Esei ta bèrdat. Bo sa kiko ta e kos? Bo sa. Bo ta sinta awor aki den un studio, bo no ta mirando ken tur ta mira bo ifó òf skucha bo. Pero e simpel hecho ku bo sa ku ora ku bo wak bo viewsnan despues ku ey nan ta komentá riba lokual ku bo a papia komo tópiko, tur esei nan ta duna bo kumida pa e pa bo sigui tur dia di nobo lanta ku e ánimo aki. Anto bo sa kiko ta mas great? E dushi ta ku E loke ta bo hobby ta esei bo ta haciendo como trabou. Esei ta berdad. Anto e koe ta na bo un power pa bo sigui bai masha hopi mes. Task Force, nos embahadornan, cuanto aña di existencia e organisacion tin? Anto ora bo bira wak bek patras, ki ta e satisfaccion? Bo sa Luis, laga mi kuminsá asina aki. Hopi hende kisas no ta kòrda mi, pero na aña 2009 mi mes tabata un partisipante pa elekshon Prins ku Pancho di Karnaval. E aña ei mi a keda komo second runner up den e elekshon ei. Anto semper mi ta tin un afinidat ku organisá i nos karnaval. Semper bai mi tabata gusta karnaval, tin e parade tur esaki nan mi a partisipá den dje. Anto mi tabata mi ta kòrda ku ta na aña 2023. Komo televishon nos a bai transmití e elekshon Reina Karnaval. Anto e aña ei m'a sinti un bashí enorme den e nivel ku nos a mira riba e senario. Nos no bai mustra dede riba ken tin falta ni nada, pero m'a sinti un bashí, anto m'a sinti ku. E lokual ku e elekshon mester para p'e no ta lokual ku e ta e ta para Bo p'e ta na e mirando. momento ei. Exactamente. Anto mi ta kòrda e aña ei mi ta sinta anto mi a mira minister sali bai prome ku show finalisá. Anto despues mi a mira Manchi tambe sali bai anto mi ta bini, Hm, tin un kos ku no ta bon aki. Anto mi ta kòrda ora ku show a kaba, m'a tek Manchi mi di kuné otro aña ku Dios ke ami ta organisá elekshon Reina Perez ku Pancho. E di ku mi así, Oké. Mi no a wari. E tabata un impulso ku mi no sa ku despues lo a bira realidat. Ora ku mi mira ku tabata tin e bid pa organisá elekshonnan, mi di, Bo sa, bo tin ku walk your talk. Anto mi di, Bo sa ki ta pasa si mi ta bon pa bisa ku lokual ku mi a mira no ta bon? No solamente mi tin ku mustra dede bisa ku no ta bon, pero mi tin ku kontribuí pa mira un adelanto. Entonces mesora mi a forma un task force, anto mi a tuma e reto pa mi organisá e dos bon, ya. Elekshonnan, anto den e kaso ei mi ta kòrda 2024 ku nos hasi e bed, m'a haña esun di hubenil i tambe adulto. Juist. Kon bo a eksperensiá aña pasá pa ku e produkshon? Mi ta imaginá mi no solamente pa ku e evento riba e dia dje evento, pero handle ku mayor, handle ku mucha, handle ku ku preparadó. Mi ke presentá e show di mas grandi ku tin, anto mi format di mi programa ta tal manera ke men bo abo no por bin bin disidí den mi show. Kon bo eksperensiá e puntonan? Bo sa mi no por gaña bo, 2024 tabata un aña pa pa nos promé biaha, pero Mayornan, entrenadornan, partisipantenan, nos tur tabata kana den un direkshon. Mi ta kere e liña di komunikashon tabata asina bon ku no ta tin espasio pa kisas un mal kontentu òf òf nada di eseinan. Tur kos a kana smooth, mi no por gaña, nos tabata huntu ku e partisipantenan prepará pa tur e retonan ku tabata bai bini. Nos a bini ku inovashonnan den karnaval òf den e elekshonnan manera entre otro Ban parti pakete pa hendenan di menos pudiente den barionan di Bandabou, den Mahuma, nos a bai asta Seru Fortuna. Anto, bo sa, e tabata dushi pasobra e muchanan tabata komprondé ku, ey, no ta pasobra kisas na mi kas mi tene kómodo, ta nifiká ku na otro kasnan tambe ta mesun kos. Anto bo sa, tiki tiki bo tabata sinti lokualnan ku e muchanan tabata gosa di dje, nos tabata duna nan mas. Anto, mi ta kòrda ku esei tabata un dje proyektonan ku mas e muchanan a gusta. Anto e esnan ku a partisipá den adulto tambe a gusta e kos. Anto mi tin ku bisa bo ku mayornan tambe. Nos tabatin un koperashon enorme ku mayornan, ku entrenadornan. Masha masha danki si nan ta mirando awor aki pa un tremendo aña. De fakto e tabata ta un promé aña pa nos, pero un promé aña hopi satisfaktorio, sin hopi di reklamá. Great. Enki, boso a haña tur tres elekshon awor. Esei ta bèrdat. Esei ta bèrdat. Bo sa, ora ku nos a haña e enkargo pa organisá tur tres, mi di, E-e, ku nos ta ban kuminsá. Pasobra nos tur sa kiko tienernan su su elekshon ta pasando aden. E interes no ta asina haltu mas. Kon nos ta ban tackle esaki? Anto, grandi tabata mi sorpresa na momento ku nos a menshoná ku nos tin elekshon di rei i reina tiener. Luis, e promé kuponan ku a yena tabata tiener. Ken bo tin bo shete, lei mi bisa sin bo shete duonan, kuantu bo sa tin awor aki? Awor aki mi tin sinku duo pa tiener ku mi ta bisa wow, mi a kere ku mi ta bai bo sa pasa den mas trabou pa yega na esaki, pero te lokual ku nos a haña te awor aki ta sinku, ya kaba nos tin Entendé ku otro skolnan ku durante di otro siman, ku ta nan lastu siman di skol, nan ta bai tin nan propio elekshonnan pa asina e grupo por bira mas tantu. Por bira mas tantu, great. Nos ta kontentu, pero ainda tin espasio si. Te ainda tin espasio, te ku djadumingu awor, si dado kaso ainda tin hende ku ta duda pa partisipá òf na yunan, mi ta kere ta esaki ta e momento, te ku djadumingu awor tin un chèns pa bo por inskribí. Bo ta papia e mes ora e ora di inskripshon, e ta inskripshon pa tur tres sertamen ta te djadumingu? Pa tur tres. Kon ta ku interes pa Reina Principal Juvenil i esnan grandi tambe? Bo sa e kon ku bai bini e elekshonnan aki ta keda elekshonnan kostoso, anto tiki tiki bo ta mira ku nan ta drentando si. Dus mi ta kere pa djadumingu awor nos sega e kandidato ku nos lo ta deseá pa nos por tin un elekshon na nivel, un show Ku pueblo ta gusta anto ku nos por skoha skohe esun di mas mihó. Mi tin ku bisa tambe ku nos ta hendo bastante koperashon tambe di gruponan bèk ku ta kere den elekshonnan. Wanneer awe mes mi tabata kòmbersá ku Louchi di Vice Versa ku a bisa mi, el a yama mi bisa mi ku ey, e lokual ku bo a bisa mi aña pasá el a keda den mi mente anto e aña aki nos ta ban sponsor. Un participante pa eleccion reina, ke men di nos a cabe aña reina mas awe meinta, ke men di si tin mas grupo cu ta scuchando nos ora aki, mi ta kere no tin nada mas dushi cu un reina of un prencho pancho sinti cu tin sosten di un grupo di carnaval antras. Y sali for di un grupo. Y sali for di un grupo, No, esey tambe ta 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 hopi great. Fechanan cu e diferente eleccionnan ta bay tuma lugar, di mes nos a custumbra cu ta un weekend e ta. Yes, E correcto. ta bay ta e weekend prome cu festival di Tumbi ori? E ta Bo keda tene asina? bon, bo tene bon. E ta practicamente bo bisa aki un luna, dia 31 di januari, prome y 2 di februari. Februari. Yes. Tur tres eleccion ta tuma lugar na Capital C, na Dome na Airport. Correcto, tur nos e aña aki, of 2025, nos ta bai na Capital C. E ta bai bira un reto, pasobra ta prome bia cu nos ta ban traha den e venue aki, pero mi ta kere cu tur e bon guianan nos ta bai tin un bon espectaculo pa pueblo di Kòrsou manera custumber. Ki ta bai ta e diferencia of kico ta e tema cu bo a scoge y si tin un tema cu ta un tema general pa tur tres eleccion? No, nos semper bai traga e show habri. Nos ta bini cu un tema carnavalesco simplemente den e opening, pero nos no ke influencia niun participante den niun sistema. Nan por bin cu e topiconan cu nan ta desea, semper bai nos ta bisa si, sòru pa hasta den bo talento ora cu bo ta presenta no tin bullying si na niun hende. Hopi bia nos ta mira den pasado cu bo ta mira cu ta bin imita un minister, ta bin imita un Un hende ku kisas e momentu ei tabata popular, esei nos a bisa pa please no hasiel e, pasobra pa nos e ta leuk, pero bo no sa kiko e otro hende ta mir'el òf Sí, otro hende juist, ta òf observ'é. e ta sintié. Exactamente. Pues nan ta liber pa hasi lokual ku nan ke, solamente sòru pa semper bai e parti ei, nos no bai touch parti di bullying ni mustra dede riba un hende pa kualke un faktor. E Elekshon di Reina Grandi. Kiko e e pensamento di boso organisashon ta pa loke ta trata e momento di presenta e trahe karnavalesko, road piece, shoulder piece, you name it. Ami por hasié kon grandi ku mi ke, e e ta brinda e espasio ei? Sí, bo por hasié kon grandi ku bo ke. Nos tin un premio apart p'esei, pero esei no ta influensiá si den e totalidat sino Dikon, Luis? Pasobra bo kisas abo tin un talento magistral, pero kisas bo no tin e forsa kapital pa bo por trese henter e spektakulo ei. Abo si ku kisas tin no e talento, pero si bo tin henter un un kompania bo tras ku si por hinka sèn den dje, abo ta bai sobresalí riba esei. No, den e kaso aki, pa tur lokual ta trata trahe etsetera, tin un premio apart p'e. Nos ta ban wak e totalidat i prinsipalmente e talento. Lokual tambe ku nos a bin kuné e aña aki, e promé aña tabata ta un kòmbersashon ku hurado. Dikon? Ta importante pa promé ku elekshon, hurado ser rekonosí ku nos embahadornan. Kiko nan tin pa ofresé? Pasobra bo ta wak na un ratu riba riba esenario ku tur lokual ku hende a train nan, pero kiko nan mes tin? Kòrda pa nos ta importante patriotismo, e liderazgo, esei nan mester bin dilanti. Pasobra despues di elekshon, ta bo bèk. Sí. Anto de ei abo di ku keda mantené sí e título ei ku bo tin henter un aña. Anto de ei ta pensé ta importante pa nos a in bini ku e biaha ki inovashon di tin un kòmbersashon ku hurado tambe pa di dos biaha. Ya kaba nos a siña aña aki. Carlton, Elekshon ta tuma lugá, ta saka Reina Principe Pancho, Rei ku Reina Tiner. Despues djei bo tin henter e temporada di karnaval ku ta kasi un luna, un luna i un siman, den sinku siman. Pa pa bai con con bosan ta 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 make it pasobra nos ke rey cu reina tu rey cu reina hubenil cu cu grandi tur caminda. Sí, sí. Osea, e aña aki tabata pa nos prome bia cu nos suciele, anto mi ta cuadra mas butil den mi budget cu mi mester tin un budget disponibel di Nazorda. Dikon ta importante pa e Reina Prins ku Pancho tin un vehíkulo pa transportá nan? Si dado kaso mes no tin e vehíkulo ei, mester tin un sèn pa hinka den gasolin. Abo komo organisashon mester sòru pa nan tin algu di kome i bebe. Nos un por stèns ku, ah oke, Luis invitá mi bin un djempe, anto ta si Luis no da mi koi bebe ku koi kome, kiko ta pasa? Pues nos ta sòru pa tur eseinan, nos ta sòru pa e trahe di e Prins ku Pancho i Reina di Karnaval tambe. Kementi, bo ta bo ta buta un budget apart ku bo ta sòru pa na momento ku e temporada largu ei bini, ku tin un sean ku ta kubri sierto gastunan di nan tambe. Juist, correct. Paso tin bia bo ta bo ta lei bisa si mi ta wak e foral e muchanan. Si. Bo ta ku e muchanan fe atardi despues skol ei, bo tin nan, mi ke bisa secuestra, pero bo tin nan bou di bo Correcto. te ku shete or, ocho or dje nochi, podise net arant nuebe or dje nochi. Exactamente. Pero e mucha mester kome, e mester bebe, bo bo mester take care di dje, paso Exacto. e ta e ta bira un kos ku no, mama, kate no, awe no, mi ke keda kas, mi ke kome. Sí. Ora mi ke bebe, anto Exacto. ora un tin maki sosode. Ora bo ta bay yama mama, ey mama mi come ainda. Sí. No, bo a comprende tin un budget special p'esey. Nos tin un hopi bon entendemento tambe cu FDKK, cu ta zorga tambe pa e parti di nazorg aki. Ke men di, de facto, e trato ta bon, e trato ta bon despues cu bo saca bo ganadornan tambe cu bo finalistanan. Awor e, lemme yama el e premio di mas grandi. E super crazy unbelievable price di Ban Brasil. Sí. Esei ta un soño di mi cu e locura a presenta gewoon den mi cabes. E aña aki nos dor cu con cu bay bini e reina ta bira di FDKK. Sí. E reina dor di task force nos embahadornan. Mi a prens cu Pancho. Dus ora cu nos caba di saca nan, Nos ta sòru pa e temporada te ku kima momo, despues nan ta kai direktamente bou di FDKK. Anto e aña aki no ta tin espasio pa nan por a bai Hulanda, dikon? Pasobra FDKK na su manera tabata evaluá si en bèrdat ta bal la pena keda manda nos embahadornan Hulanda, mirando e echo ku einan kada bia di nobo ta bini ku e parti di seguridat, no ta paga nada pa e reina ni e prens ku Pancho, dus tabata evaluá kon ta bai hasi esei. Dus e aña aki a stòp ku e asuntu di biahe. Anto mi a bisa, mi ta den un kombersashon ku Manchi, anto mi a bis'é, Bon, si nos no ta bai Hulanda, kiko si nos por ofresé nan adishonal? Anto Manchi di ku mi, Kiko bo ta pensa den esaki? Mi di kuné, Bo sa, laga mi dura un par di dia, mi ta wak kiko mi por krea ku tòg, bo sa, e reina por sintié i e prens ku Pancho balorá. Den e kaso aki, ora ei mi a kuminsá wak ku mi tin otro proyekto ta kana huntu kuné, ku ta ban biaha ku Carlton, ku nèt despues karnaval mi ta bai Brazil. Mi di, ok, bon, ke hubo mi bai ku e Reina Prens ku Pancho, pero mi no ke pa nan bai solamente komo Pa turista, trip, si. anto para wak e karnaval. Bunita, tur eksperensia. Dia ku a wak e, ami asta yora pasobra mi ta kòrda semper na chikitu mi ta wak e sintá na televishon. Televishon. Un kos impreshonante. Anto e ora ei m'a aserká ofisina di turismo a papia ku señor Hugo Clarenda. Mi di ku señor Hugo Clarenda mi tin un idea, abo ta hopi na Brasil, bo konosé, bo kasá ta un brasilera, Ke hubo nos por tin espasio pa duna nos embahadornan di karnaval oportunidat pa nan eksperensiá karnaval di Rio de Janeiro? E di si great, laga nan biaha bai. Mi di ku nan, no, no biaha bai so, mi ke pa nan ta ei den nan, ei den nan, bistí na paña di karnaval. Anto e di ku mi, wow, ok, sinta einan, señor Hugo Clarenda kue telefòn, el a yama diferente di e gruponan di Brazil. Grato tabata sorpresa ku tur tabata ta enkantá ku e idea. Nan ta tende di e karnaval di di Kòrsou. Nan ta mende, ok bon, laga nos bon wak ku e ta bai. Anto asina e kaminda a kuminsá kana te ku awor aki nos tin dos grupo ku ta ready pasobra kon ku bai bini mesun kos ku na Kòrsou tin yen grupo ta kompetí. Sí. Anto net e djadumingu ku nos tin nos karnaval, nan ta saka nan best of the best. Juist. Kual ta e shetenan ku despues ta bai kana. Dus ora ei nos mester sòru pa esun ku nos kohe klasifiká den. Klasifiká ei den. Dus ora ei pa nos tin 100% sigur ku nos ta bai ta, nos a kue Bo dos sa di e tin, gruponan. bo sa tin dos kabai den e kareda. Nos tin dos kabai den kareda pa asina nos por tin nos embahadornan den un di nan su su karnaval. Ke men e ora ta lemme bisa asina pa esnan ku ku bai, esnan ku ta hasta keda atras eksperensia ku e reina ku e Prince Pancho ta bai haña na Brazil ta bai ta algu out of this world. Exacto. Pasobra bo ta bai partisipá den un grupo di karnaval, join nan, anto mi ta kere ku e grupo tambe no ta laga bo bai sin duna bo un spotlight. Den den nan grupo. Exactamente. Ke men di nos ta papiando ora aki pa wak kiko nos por hasi pa tin ariba karosa, pero nos tin ku kòrda ku na Brazil no ta manera nos ku akinan e reinan ta yama yo anto kla. Nan tin ku hasi henter un koreografia. Juist, korekto. Tin henter e grupo di baile ei. Exacto. Por eso ei awor e negosiashon ta bini kon liye nos reina por siña e koreografia Pa e por ta riba e karosa. Si dado kaso esei no bai, nan ta bai sòru si pa e ta huntu ku e portabandeiras di e grupo Na dilanti. Exactamente. Pues, pero. Tur kos ta práktikamente kla pa nos por pa nos por bai ku nos embahadornan. Anto. Ora bai e green light ei, ki bo di? Bo sa? Sí, yes. Otro de otro logro mas. Anto mi ta bisa bo sa kiko ta e kos di mas bunita pa nos por internashonalisá ke tur bai nos karnaval. Anto mi ta kere no tin nada mas bunita ku nos propio embahadornan ku por hasi esei. Pues. Nice! Aparte di esei, e reina ta bini su 10,000 florin, manera nos a hasi e aña aki tambe, e Prins ku Pancho tambe kada un 5,000 florin pa nos hubenilnan. Nos reina di karnaval, por ehèmpel, nan a bai Disney World manera nan a gana nan premio na òktober ku a pasa den fakansi ei. Pa e tienernan nos ta evaluando, nos tin un par di premio masha masha great mes ku nos ta evaluando p'e nèt pa tiener. Por ehèmpel, nos ta papiando awor aki ku un rijschool pa e rei ku reina tiener si dado kaso e edat ta hopi serka di diesocho pa nan por haña nan premio komo regalo di un rei rijbewijs, rijles, pakete kompleto. Osea, asina tin hopi mas premio ku nos ta bai sòru pa e nan haña pasobra al fin al kabo e kos mester keda un memoria si bunita pa bo. Sí, juist. Ora bo bira wak bèk patras, ora Ata mi rijbewijs aki ta. Homber, danki na pasobra mi a participa na eleccion. Juist man jelle, of experiencia di sea bay Disney World of experiencia di por a participa den carnaval na Brasil, anto mi ta kere e porta ka habri awor aki tambe cu boso a logra e contacto, si mantene esaki e ta un premio cu sigur cu lo bay atrae Mas hoben pa bisa no, e ta bale la pena bai partisipá. Un ta djis partisipá, gana por ehèmpel un montante, anto mi ta kla, pero mi ta keda ku un rekuerdo pa semper di mi bida. Esei ta bèrdat. Si bo wak e aña aki nos tin un tremendo reina, Chesmelis Zenk Angelista, un tremendo reina. Asina ku e temporada a kaba di karnaval, bo por a mir'é ku el a sigui ta aktivo den diferente faseta. Pues esei ta e intenshon tambe ku elekshonnan, pa portanan habri pa bo. Sea bo gana of bo no gana, ami tampoco dia mi a participa mi no a gana, pero portanan ta habri pa bo. Nan ta reconoce bo den otro facetanan cu mañan cu Dios ke kisas mesun cos cu mi bo tambe por tin un trabou den cualke un di e eventonan. Y locual tambe cu e aña aki a caba nos a nos a haci palabracion cu Corpodeco tambe pa nos acerca nan. Pa nos bai duna nos hóbennan ku partisipá, tantu tiner i adulto, un tayer di entrepreneurship. Pasobra ta importante pa fo'i nan tambe nos saka maske ta un òf dos lider di grupo di karnaval pa mañan ku Dios ke. Bo sa anto e tipo di kos ei ta lokualnan ku bo tin ku haña komo pakete di formashon. Pa aparte ku si dado kaso bo gana òf nò, bo sa bo por bisa danki na mi partisipashon mi a siña tal i tal kos ku mañan ku Dios ke por sirbi mi pa bida. Sigur ku si. Carlton thanks. Danki na bo pa invitacion. No, danki. Naturalmente nos ta warda aña bolto pa ora cu actividadnan start y pa di e forma nos sera conoci y despues tambe di e certamennan pa nos tin e oportunidad y ora di por papia cu esnan cu a cay den premio y gana. Y manera bo indica e pendiente tambe pa, lemme bisa asina aki, nos a ke potret na Brazil Ora ku nos mira nan den grupo anto mi ta kere e momento e orguyo di komo yu di Kòrsou bo ta para mira bo hendenan Esei ta bèrdat. partisipando den e Parada de Campeones Esei ta bèrdat. na Brasil. Lamentablemente nan no ta bay tei pa entrega di premio pasobra net echa sabra ku ta entrega di premio ocho di mart. Ta e dia di parada. Ta e dia di e parada, pero sigur ya caba e parti ei a wordo combersa den Fundacion Desaroyo Carnaval Kòrsou cu nos ta ban crea un cierto link pa asina na momento cu nan ta den e premiacion nos por haci contacto cu Kòrsou pa Kòrsou mira cu ey nan ta aki nada nan ta pendiente pa sali anto de ey cu nan tambe por duna nan palabra nan prome cu e carnaval cuminsa. Great. Si, Super. si, si, si. Tabata un placer. Danki, danki, danki na boso pa e invitacion aki. Sigur gradeci prensa completo pa e sosten den 2024 y sigur nos ta conta cu bosan den 2025 tambe pa hunto nos haci carnaval grandi. Pasobra al final ta nos carnaval e ta. Sigur cu si. Nos a comberta combersa cu Carlton Jansen di Task Force, nos embahadornan Carnaval 2025, nan ta encarga cu organisacion di e eleccion di Reina Prins y Pancho Juvenil, Rey y Reina Tiener y tambe e eleccion di Reina y Prins y Pancho Grandi. Ban pa un break cortico ora cu nos ta bek clausura di e programa awe Den Ambiente cu Louie Louie. Y cu bosnan Louie Louie. Fun is for everyone. It's not just a little extra, but one of life's essentials. Fun brings us together. It's the joy of the moment and excitement for what's to come. Fun is sharing great times, celebrating, laughing, and playing. So get ready. Put the letters together. That's how it's done. Word fun. Get started in the free Fun Miles app. Together with our partners, we at Fun Miles wish you a joyful holiday season and a fantastic 2025. Explore the fun, Fun Miles. Na Extra, nos lusnan ta sende trempan pa por sirbi bo. Nos tin kasi 45 aña ta trese bo notisia konfiabel. I nos eksperensia ta bisto den e kalidat di nos trabou. Nos ta kana henter e proseso ku dedikashon pa nos servisio yega na abo sin ningun retraso. Nos ta biba den un tempu di hopi fake news i ta parse ku na demasiado okashon ta menospresiá e notisia verídiko, miéntras ku ta balorá unu sin base djis paso e ta promé. Pero Extra no ta spar niun esfuerso pa sigui trese notisia ku bo por konfia. Sea den forma di korant òf forma digital. Riba bo kòmpiuter, den bo telefòn i riba bo tablet. Semper algu èkstra. I ku bosnan Louie Louie. Nos ta bek den Den Ambiente ku Louie Louie, manera nos indiká na kuminsamentu, awe nos a kombersá a duna informashon riba e diferente detayenan ku tin pa loke ta trata e Festival di Tumba binti 25. Ban duna bo algu di e rekapitulashon ku nos hasi di e rueda di prensa pa di e forma bo tambe risibí algu di informashon pa esaki. Ban p'e. Aidon, Señor Pepe Gomez, Directiva di Amak Prensa, pa nos un honor, mi tin cu bisa cu mi tin dos aña ta bula pipa pa kinanan, pero boso ta bon bini, anto dicon Laboratorium ta sponsor y ta un partner di Tumba, pasobra nos ta kere cu ta ora hende ta malo so bo ta mihna nan, nos ta contribui. Na e felisidat di pueblo tambe. Pasobra un bon festival di tumba ku nos ta ku nos a konosé basta aña kaba, e tin su balor. P'esei nos ta den. Te ora ku nos por. Mi no sa ainda, pero no ta nada. Mi no kere ku nos ta milionario si nos net no ta milionario ainda. Shonnan, un bon anochi, bon bini den nos kas, anto éxito verder. Entrando of nos a drenta e temporadanan laga nos bisa ku ta mishi hopi ku nos. Nos ta ora aki den e december caminda nos suara Pascu, Aña Nobo, aña ta bolto, bo ta drenta den e parti di Carnaval, e tumba. Pero tambe nos tin un actividad mas den e temponan aki cu ta e parti di eleccion. Anto e forsa cu un festival di tumba tin, Mi ta kere no tin niun otro actividad den e temporada aki cu lo por afecta of tapa e impacto cu Festival di Tumba ta haci den nos comunidad. Bon nochi tur presente. Minister, sei danki pa e bunita palabranan. Mi ta yam'é Minister 360. E ta all around. Siensia, kultura, deporte, edukashon, tur kaminda bo ta haña minister si. Danki pa koperá ku festival Tumba un bia mas di manera ku bo ta hasié. Danki pa kere den deporte, danki pa kere den nos artistanan i nan kreatividat. Danki naturalmente pa na meneer Genaro kambia portanan pa nos akinan di su kas. Di MLS pa nos ta awe nochi ku nos promé rueda di prensa di Amak. Mi ta kontentu di mira señor presidente di Amak, Feco Gomez presente. Saludo bai muchu mas mihó. Awor aki nos ta konsiderá ainda un tipo di sprint training, nos ta ward'é pa ora e kampeonato mes kuminsá, e season kuminsá na yanüari, e ta duru duru riba pia ku nos. Eso danki pa tei, hasi esfuerso pa tei Feco. Nos ta apresiá esei mashopi. Mas serka di nos nan tur, di nos komunidat. Hopi bia nos ta bisa tumba ta nos kos. Mas aleu ainda nos ta kere nos, nos kada un ta tumba. No solamente e kantante, no solamente e músiko ku nan trabou duru naturalmente, pero tur miembro di produkshon, públiko ku ta wak na kas, públiko ku ta bin Festival Center i rònt Karibe. Pues e aña aki e nos ta tumba ei ta un di e elementonan ku nos ke pa bai biba, anto pa no solamente e dianan di tumba pero den henter e temporada e kaitura di tumba tur hende por sintié i e vibrashon ku tin den Festival Center tambe por keda tradusí riba tur kanalnan online, offline i pa tur hende por disfrutá di e temporada. Aki, anterior e aña aki pa 2025, huntu ku Smartec, boso por bini ku boso box, anto nos ta ei pa yuda un i tur instalá esaki di forma ku ora bo yega kas bo por stream sin ningun problema. Disidí e aña aki di brasa nos komo e kompania di loyalty mas grandi di Karibe i nos ta ei pa tur nos hendenan por troka nan puntonan ku Fue Miles. Thank you. Nos festival aun mas ta. Bo sa kere den nos aña pasá òf e aña aki? Otro aña ku Dios ke nos no ta bai desapuntá. Ok, kiko tur ta bai sosodé? Bo por verwagt tur kos di Life with Miss Jade and Zahidi. No ta un podcast so, ta bai tin diferente kos ta bai tuma lugá. Naturalmente bo sa ku follow nos pa bo sa bo sa kiko tur esakinan ta bai ta, pero verwagt loke bo sa kustumá kuné di Life with Miss Jade and Zahidi, pero awor aki dediká spesialmente na nos festival di tumba. Un tómbola. Anto for di tómbola ei ta bai saka un kantidat di premio pasobra pa yega entre tros tres or pa sinku or kaminda lo bo por gana entre otro. E auto di rei tuma e ta keda kuné òf den e periodo di karnaval so. Esei tabata pasado. Ya pa tres aña kaba nos ta Motors a para tras di e evento grandi grandi di tumba kinan i nos a sabi di pone un auto disponibel pa e rei of reina di tumba. Dus tin tabata di rei. Mi sa ku e loke ku Rignaldo a bisa horin ta bèrdat, e no kambia. Pero nos tin akinan Ajatey ku por konfirmá. Bo tin auto ainda, mama? Ok, dan. Ok. I por ultimo bo a mira Amos Agar di Star Motors ku tambe a presenta riba e dia di e rueda di prensa e vehiculo ku e Rey of Reina di Tumba lo gana komo un dje premionan principal di Festival di Tumba 2025. Baña chens di por a mira tur e personanan ku ta involucra pa loke ta trata e festival ta pendiente pa Si mi no ta ekiboká ta otro siman tin e ultimo gimmick pa loke ta trata benta di karchi i pa despues djei tambe nos bini e dia dies di yanüari ku lo ta e fecha kaminda lo bai tuma lugá e siguiente rueda di prensa di Festival di Tumba 2025 kaminda ku ta bai duna tur ultimo detayenan, presentá tur e branding partnernan i aserka djesei tambe nan lo bai presentá tambe e persona. Caminda cu e festival ta keda dedica na dje. Tabata un placer di por acompaña bo riba djaweps anochi aki un bia mas. Otro siman nos tin nos ultimo programa pa e aña aki dje. Nos ta tuma break riba e dos siguiente dianan cu tin cu ta 26 y 2 di januari, 26 di december y 2 di januari pa dje forma ey nos ta bek Tan ka tan ku bo den 2025 pa loke ta trata den ambiente ku Louie Louie. Pasa un felis anochi, si bo a wak i bo tin chèns di bolbe wak atrobe no lubidá subi riba e página di Facebook di Extra Curaçao òf bo ta subi tambe riba e kanal di YouTube di Korant Extra ku ta Extra Curaçao pa di e forma ei bo por mira e programa atrobe i kòrda like, sostené e programa pa di e forma ei nos por sigui traha pa brinda bo mas di e podcast. Den ambiente cu Louie Louie. Feliz anochi y te otro siman shetor dje anochi. Y cu bosnan Louie Louie.